Oku nikwo abazaire baaba nibeshongorera mukuru w'eishomero erya Ikimba Primary School eririkushangwa omu gomborora ya Katenga omuri disiturikiti eya Mitooma ahu abazaire aha bugomi bw'amaani barikwenda kutwara abaana baabo bagyezaho kureebwa nibacureezibwa kwonka bo barikwenda kuhurira ekintu kimwe kyonka okubingwa kwa mukuru w'eishomero. Abaana abari omu abarikushoma n'abaana banyu. N'obu haraabe hariho obutaikirizana bwanyu n'abeebembezi b'eishomero, nikyo kyatureeta. Mwayetegyereza? Kandi hati ku turikwija orwari tubaase obutatuyamba. So naanye ndakubashaba ngu mucureere either nimubaasa kushutama omu mwanya gumwe aho then mugaaniira mpora mpora tubanze tuze omu rukiiko tureebe enshonga eziri omu rukiiko then ku turaaheze tubagambire ekyagira ki? Abazaire nibashoboorora oku okumaraho eishomero n'enshonga ezirikureetera abaayenda ngu Levi Tuhiisomwe mukuru w'eishomero abingwe ahakuba akashanga ebyanikire yaabifuura entabire. Naabinga abaana, yaakubinga abaana abagira ati ninkwemerera aha geeti ariiza ataine sente ninza kumuteera omutwe ningwata akarya looni omu banka y'okwija kukora eishomero kwiha girya ebuheerize omwaka takataireyo na siringi kikumi. Ebintu by'eishomero byona abisiisiire omu ngaro ze. Heedi akaija nk'omuntu murungi, ku yaahikire bwanyima yaatwehindurira, emicwe ni nk'ey'ekisaka, eishomero ryaitu aripangiise n'aba seed school, taine baaneiba abu arikukorangana nabo, esente ku turikuzitayo naazirya nk'akooma k'okusa ebicoori, na treasurer obu baamuhaire, treasurer takamweta kumugambira, we naayemariirira wenka, mbwenu ataahe. Glorious Nuwasiima omu kushoboorora kwe yashoboorora ku yaahoneire hakye okukwatwa aha maraka bwanyima y'okushangwa naashuusha ebinyaatsi ebyabaire biri omu ruguuto orurikuza aha ishomero. Babibanshangaho bagira ngu mukazi oku waakora ngu mbwenu ku ogire ngu omu kyanga twinemu abantu b'okukora bati ngu ensi ekaatunguukye. Kwonka we tarakireebire ngu naakora ekirungi, ebinyaatsi yaaza aho yaabinga nangwa n'omukuumi yaabaire naakuumaho ati niiwe obumuhaire. Omu byafaayo, okurugiirira ahari Jonan Alinaitwe hamwe na Rubahwerana, tihaine enkoko erikubaasa kuza omu ishomero ekagaruka kureka naazikwata azibuza ekirari. Ni ishomero ki erikuheza omwaka oteeteire abazaire enkiiko? Enkoko za muriraanwa nibataha amaizi omu itaka rye, nibatahamu amaizi enkoko ye yetambura yeza omu ishomero wagikwata wagimara. Bakiza kubuuza oti niinyenda kukiita. Enkoko zikiiza omu ishomero rye yazikwatirayo zagumira. Tinagamba nahunama yayebwa ebyangye abaana ebi barikukora kuriya owangye enyima tiyabihikyeho. Nyowe nahunama nti naija kugamba yabura kugamba. Abaana nibaija bakwata omwani bahurubura ebitumbi babinaga ahansi tinagamba. Ori mukuru w'entebe y'okubanza Bernard Karimu yaahamisiriza enshonga ezi abazaire baba nibaheereza ahu yaashaba ngu abukirikukwataho bamubajune embeera etakatabangukire. Mbwenu ize omu maisho gaabo kuheereza ripoota kuhamya ebi abazaire barikugamba barikumugambaho kandi naraga ry'amazima. Mbwenu ninshaba ngu gavumenti mutwere omushaija ogu bamutujune. Aha niho omurambuzi w'amashomero yaashabira abazaire kubaheereza mukuru w'eishomero kusiibura omu busingye ekintu eki bataikirizana nakyo. Gashakwa Gerald Tugume omuri Mitooma ahabwa Tayari West.